temão puco ou no te caíno. Temão tu puato curetera. Temão motua, me temão toromiki e na ua cotou. Cotou te mata u e copiti mai apopuranganu e no te ti poroporonei. E na cauro a cotou. Cotahi ou no muito cuingo. No te papiquinha no cotai. O te are tu curangaretera no maputeua. A carongo mai cotou te ti poroporo. Mangareva. Itaro ia imaginatu ko a tianua.